Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepanjang nami kula Khairul Hizat absen 8. Nami kula Fatagina Putiaraka absen 16. Nami kula Mira Harjanti absen 12. Nami kula Muhammad Musyawan absen 13. Nami kula Muhammad Faisul Muna absen 14. Nami kula Nisa Andiani absen 19. Assalamualaikum Pak, nyuwun sewu, nganggo wekdal Bapak. Kita siswa-siswi saking SMA Negeri 1 Tayu badhe mewawancarai ngingging pinten-pinten bab ingkang mungkin sensitif kaitan ayahan basa Jawi. Punapa Bapak saged dadosi narasumber kita? Waalaikumsalam. Terima kasih kepada anak-anakku sekalian. Ini dari SMA mana? SMA Negeri 1 ya. Oke, terima kasih ya atas kehadirannya. Mohon maaf malah bahasa Indonesia. Oke, matur nuwun kanthi rawuhipun anak-anak dari SMA Negeri 1. Kami merasa kula bermaus tersanjung kehadiran utawi kedatangan panjenengan sekalian untuk berkunjung utawi rawuh di Desa Cepatlor yang akan mempercayai saya sebagai narasumber dan sekaligus wewaler tentang bahasa Jawi, bahasa Jawa. Tapi nyun sewu mohon maaf sakit kula nggih. Sakit kula. Nggih, terima kasih. Niku Pak. Punapa leres wonten larangan bilih tiyang Jepat boten angsal omah-omah kalih tiyang pakis? Oh, ngoten nggih. Ingkang wonten yang wonten kaitanipun utawi magepanipun hubungan babakan balewisma utawi rumah tangga nggih. Kangge saat menika nggih detik menika dan iki tasih dipercayai masyarakat tasih percaya nggih ngugemi hal-hal ingkang kados mekaten nggih, mau tidak mau harus kita akui. Nah, karena apa? Sebabnya apa? Kula selaku Besra di Desa Cepatlor itu sering menghadapi kendala ingkang kados mekaten. Jadi nek kira-kira iku wong Jepat ameh entuk wong Pakis iku ada sirian, tapi itu hanya sebatas hukum adat. Tapi sampai detik ini saat ini masih dipercayai dan sebagian juga masyarakat sudah semakin meninggalkan adat semacam itu, nyatanya aman-aman baik. Oke, terima kasih. Punapa bilih larangan punika dipun langgar ajeng dipun nangge sanksi utawi kedados sebab punapa? Nggih. Larangan niku nek dilanggar Mas ya. Saking ngajeng wau kula pun matur kalih panjenengan bilih menika namung hukum adat mboten hukum syara nggih. Menawi larangan menika dipun langgar, nah nek pemanggih kula selaku insan beragama yang berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah tidak ada masalah ya, karena itu hanya hukum adat. Betul Mas ya? Punapa masyarakat taksih mitadosi larangan kasebut? Nah, ngajeng kula pun matur kalih panjenengan sebagian masyarakat tidak semuanya nggih, mboten kabeh masyarakat nggih. Hanya sebagian kecil masyarakat yang tasih percaya hal mistis seperti itu. Ini dalam menika namun sebagian masyarakat kecil dan masyarakat secara keseluruhan
Nah niki nek menawi dipun voting, dipun sapling, nggih. Lah menika sampun banyak yang meninggalkan, kathah yang sudah meninggalkan. Masalahnya kelihatannya ya ada konten selama ini masyarakat desa Cepatlor sing kawin karo wong pakis ya tidak ada masalah. Tidak ada masalah ya biasa-biasa. Betul Mas ya? Kenapa mboten wonten solusi kangge larangan kasebut? Solusi untuk napa menika jalan terbaik atau solusi untuk menanggulangi larangan tersebut. Lah menika ngeten. Lah ini kan peran serta guys tunggal. Mestinya tokoh-tokoh masyarakat, ya, tokoh-tokoh agama, ya, itu solusi yang proaktif. Beliau yang punya landasan kuat di dalam Al-Quran dan hadis atau sunnah, ya, memberikan pengertian tentang adat, ya, tentang adat ingkang napa menika merugikan. Ini kan merugikan, ingkang merugikan warga masyarakat khususnya desa Cepatlor. Niku adat yang merugikan, ya. Karena tidak mboten landasan sing baku, landasan sing kuat, ya, itu akan menimbulkan kerugian di masyarakat. Andai kata upamane, ya, antarane kaum laki-laki dan kaum perempuan mau melaksanakan pernikahan, padahal orang tersebut wis padha tresnane, wis padha senenge. Karena kendala mitos atau apa itu namanya adat tersebut akhirnya tidak batal nikah, kan kecewa. Lah imbasnya ngeten. Satu, karena itu terjadi frustasi, bisa bunuh diri, itu imbasnya, ya karena sudah saling mencintai. Yang kedua, bisa kawin lari, akhirnya timbul hal-hal yang negatif sehingga nanti akan timbul di masyarakat. Timbul dampak negatif, nonton nggih. Oke, terima kasih. Kados pundi sejarah munculipun larangan tiyang jepat boten angsal kalih tiyang pakis? Nah, ini ngeten. Niki ceritanya nggih agak panjang sedikit, ya. Rada dawa sithik tapi mboten apa nggih. Anak-anakku sekalian, sebetulnya sejarah, ya, sejarah kenapa kok timbul hal sing kados mekaten. Niki sabenere ngeten. Jepat lor dengan jepat kidul niku satu rumpun. Nah, satu rumpun niku ya kebudayaane padha, masyarakate padha, tekate padha, itu satu rumpun. Satu contoh ngeten, antarane Indonesia dan Malaysia, Brunei, itu kan satu rumpun. Satu rumpun. Artinya hal yang tidak bisa dipisahkan, ya. Karena itu dulunya itu mungkin, ya, dados setunggal, mungkin terpecah. Adanya jepat lor kalian jepat gitu. Asal muasalnya ngeten. Jepat lor niku namung kenging imbas. Jadi asal muasalnya sejarah itu muncul dari desa Jepat Kidul. Wong padha jepate ya terus digebuk rampak, jepat lor ya padha, jepat kidul padha. Sejarah ngeten, ya. Itu bukan sejarah. Itu bukan sejarah yang valid. Saya hanya menyampaikan itu adalah legenda. Legenda itu contohnya begini. Terjadinya apa itu namanya Tangkupan gunung Tangkupan Perahu. Nah, itu kan ada legendanya. Pulau Samosir karena ada legendanya. Apakah begitu kan belum tentu. Kita kan tidak tahu. Ya, yang tahu hanya siapa? Tuhan. Nah, legenda atau ceritanya demikian. Hal seperti ini, sing kados mekaten,
sudah saya tanyakan kepada narasumber, wis tak takono rono-rono, saya cross dengan tokoh-tokoh masyarakat, itu ceritanya banyak versi. Nah, ini yang perlu saya sampaikan, versi yang valid, tapi itu hanya sekedar legenda. Zaman biyen di desa Jepat Kidul itu ada sungai besar. Nah, sungai besar itu sampai muara dugi Pakis. Jadi hilirnya di laut, kemudian muaranya dari hulu ke hilir, muaranya di di Pakis. Pada waktu itu sungainya besar. Ya, waktu itu sungainya gede, kali gede gampangannya. Nah ketika itu, pada saat itu, konon ceritanya, wong Pakis itu biasa nek ameh nek pasar itu ngliwati tanggul kali sing gede mau. Nah, ini situsnya masih di sana, di Jepat Kidul tapi nggih. Lah kebetulan nggih di wonten desa Jepat Kidul itu ada seseorang yang ditokohkan di masyarakat, yang mana orang tersebut disebut Mbah Tuan. Lah Mbah Tuan itu lengkapnya Mbah Tuan Ali. Orang disebut Tuan itu kan ditokohkan di masyarakat. Contohnya Mbah Demang Sali. Nah, itu kan pasti dulu beliau ada seorang Demang. Ya, Mbah Demang Sali. Terus namanya Mbah Tuan. Ketika pada waktu itu ana wong Pakis sing lagi hamil, meteng gede lah gampangane nggih. Sing lagi hamil lewat tanggul nek kono kepethuk Mbah Tuan Ali. Ditakoki arep nendi lho, Nduk? Weteng gede ngene kok. Tekan kene. Apa nek pasar, Mbah? Nah, amel apa? Nggih patus krambil kalau nggih bothok. Bothok ya? Nah, barang ngono Mbah Tuan Ali ku orangnya yang bijaksana. Mbah Tuan Ali itu orang yang arif, bijaksana, nggih. Atine bersih, orang di pikiran piye-piye ya. Iki lho Nduk wis go mulai sake wong engko tekan pasar kadoan. Diweki klopo. Barang diweki klopo, terus klopo digo mulai. Nah, digo mulai ditakoki bojone. Lho nek pasar kok sedilu? Ngono. Nek pasar kok sedilu? Ora, aku ora tekan pasar, diweki wong ning dalan. Jenenge iki Mbah Tuan. Lah terus wong Pakis sing di bojo sing hamil iku mau cemburu. Itu karena ada motif asmara, cemburu gampangane. Cemburu kan ngono kuwi, cemburu buta nggih. Cemburu, tidak ada klarifikasi, moro nggo parang. Pada waktu itu. Parangnya apa? Wis gampangane ya arit ya bendo wis ngono ae ya. Moro nggo parang. Lah barang ngono klopo dijaluk digawa. Digawa bojone nemoni Mbah Tuan Ali. Lah barang ngoten ditakoki yang namanya cemburu kan tidak banyak kata. Dia itu punya pemikiran yang miring, negatif thinking pokoknya lah gampangan. Sapi ape wong iku nek menghadapi orang cemburu wapi ya dianggap elek. Nah, langsung tukaran pada waktu itu. Nah, artinya Mbah Tuan Ali ya dipateni. Mbah Tuan Ali ku wonge arif dan bijaksana. Dipateni ya meneng wis nek kaya mateni aku ya pateni ora apa-apa. Didelungno terus dipateni iki mau. Jelep Mbah Tuan Ali sedo. Lah klopo dibuak nek kali blek. Ana kaelokan wektu iku. Sabare klopo iku dibuak blek wonge muleh, sing bar mbacok iku muleh bar mateni iku. Nek cara logika banyu iku dari hulu ke hilir. Apa balik lah? Dari hilir ke hulu apa hulu ke hilir? Hulu ke hilir ya. Konggone kono milih tekan segara ya.
Nek cara logika kan ngene. Nek cemplung dibuat nek kali, iku mestine klintire kan ngetan. Nah, wong banjine milih ngetan. Iku ana ana apa jenenge kaunikan kaelokane jaman. Klopo iku parake malah ngulon. Nututi wonge iku mau, nututi ngulon iku. Ada kaelokan semacam iku terus akhirnya wong masyarakat Desa Jepat Kidul menyatakan wah Mbah Tuan iku wong apik. Wong arif bijaksana, wong sing seneng ibadah, dipateni wae di sarana nyawane. Padahal dipateni wong sing dolim, ya. Terus akhirnya wong Jepat Kidul sepakat. Aja lebih lho. Saiki nek ana wong Jepat Kidul untuk wong Pakis tolak. Nah, itu sejarahnya. Tolak. Karena apa? Permusuhan. Mulai zaman dahulu yang diawali kalih apa jenenge iku cerita Mbah Tuan Ali. Sampai sekarang sebetulnya sak benernya peristiwa iku peristiwa di Jepat Kidul. Berhubung Jepat Lor karo Jepat Kidul sak rumpun padha jepate, jepat ka atau sak benernya asal muasalnya cerita itu dari Jepat Kidul. Terjepat kato. Ya itulah sekilas legenda loh nggih. Lah apakah itu betul? Wallahu a'lam nggih. Lah aku kowe kabeh iki ya ora arti apa meneh aku kowe sing tuwik ya ora arti ceritane ya gur ngono kuwi, Itu menggali narasumber dari sana-sana. Ada sedikit apa jenenge kuwi cerita yang lain. Ada sedikit cerita yang lain. Tapi motifnya sama, cemburu. Jadi mungkin ada versi yang lain mungkin, tapi motifnya sama. Nggih, ora penting tak sampai wong motifnya padha. Kenapa wong Jepat karo wong Pakis kok ora entuk omah-omah? Itu sejarahnya dulu motifnya cemburu. Berasal dari sejarah atau legenda atau cerita-cerita zaman biyen dikawin karo Mbah Tuan Ali. Mbah Tuan Ali itu orang arif yang bijaksana sehingga dikagumi masyarakat Desa Jepat Kidul. Kan dibilang kan dibilo, dirupoko, terus akhirnya terus jejak-jejak itu masih ada di sana. Peninggalan masih ada di Jepat Kidul. Tepatnya itu di depan sungai, tapi sungainya sekarang menyempit. Dulu besar ceritanya, tapi sekarang kan berhubung ada perkembangan zaman, mungkin kali selontek tiga sawah, kan bisa juga, terakhir kali menyempit. Zaman dulu kono iku jenenge dikalani Kali Aren, Kali Aren, masalahnya kono iku ono arene akeh. Jadi pikir kali kene ono arene. Diarani Kali Aren. Itu menyangkut masalah sejarah itu. Jadi sebetulnya yang menjadi kewenangan itu adalah daerah Jepat Kidul, tapi Jepat Lor kena imbasnya ya harus bercerita sejarah itu. Mana ya? Itu kurang lebihnya, tentang keabsahan cerita tersebut. Apabila tidak benar, saya mohon maaf karena itu yang benar hanya Allah. Itu hanya legenda. Legenda kan bisa salah. Tapi jangan mengingkari legenda. Ada legenda yang betul. Ada kemiripan yang bisa disampaikan bener nih legenda iki, tapi ya ada juga legenda yang salah. Tapi ceritanya hanya sebatas itu. Ada pertanyaan yang lain? Sampun, Pak. Oh, sampun. Kalau kinten mekaten kurang lebihnya, kami dari pemerintah Desa Jepat Lor, apabila ada kurang lebihnya penyampaian kami yang kurang berkenan dan nanti terjadi imbas di masyarakat, saya mohon maaf, saya masih membuka ruang komunikasi dan pembetulan. Tidak ada yang sempurna kan, undang-undang saja, undang-undang diputus negara aja gini, ada klausul gini kok. Dan apabila ada kesalahan, mesti ngono ora mesti undang-undang bener, mbok salah cetak, mbok salah piye, nanti bisa dibetulkan atau direvisi.
Apabila ada kesalahan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.